Pab no mus txiav tauj na. Sawv zoo koj hais lus rau Nuj Ib twb thaij nej ib thib lawm thaij dua. Nej mus txiav thaum puas tsawg moos los lawm? Sawv ntxov tsawg moos? 3 moos. Tsis saib moos li. Puas yog? Tus sab tom no hab, tus me aiv ko tawm los hab. Koj npe hu cas? Los, koj keej txiav tauj thiab. Tooj puas yog? Maiv Tooj puas yog? Maiv Thoj. Koj txiav ko koj muag laib tsawg phav? Puas tau laib ib lus li? Ntxim hlub dhau os. Keej tshaj plaws li os, nquag tiag tiag. Hnub i na, hnub i yog neb yom? Muab nyaj kij, mas muab huv kom nyab tus muab. Rov qab pais no, ob peb hnub rov qab los no ces pom koj dua mam qab thaij dua. Hnub i twb thaij ib lwm ne. Puas yog? Hais keej.